gagale ke't malsinta. Uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili. Ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Ing kapulung aldo ning Flores de Maria. Dinake ning Maria karing aliwa ing mayap a balita ning tula. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Manatili sana kekatamu ing pamaglingap at kapayapan ning Ginu. Amen. Pamuklat a amanu. Ketang kanam nang aldo ning kekatamung pamag-Flores de Maria, migunam tamu tungkul king panyatang ning Talapagligtas king metung ketawan. At nung nu ing kabaldugan a iti kang Maria ampong kekatamu. Kareting tutuking aldo, akit tamu nung nanu ing depatan nang Maria, bunga nang keyang pamanangu king pamamili na ning Dios keya. Ing metung kareti, ya ing pamanatad na karing aliwa king mayap a balita ning tula. Ipanalangin ta king Ibpa, ing apakyapusan ta sana ing depatan nang Maria. Panalangin pagmula. Panalangin pagmula. O mayupayang Dios, birian mung i Maria, bista't man mabuktut ya, dumalo ya king pisan nang i Elizabeth, ban keta, arakayanan ne king tulang mabie kaya. Katmuan mu kami king sala at tula ning kekang Espiritu, at kaybat, saupan mu kaming idake mi la kaniti ring kekeng parang tau. Aduan mi iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king Ebanghelyo agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ginayak yang maglakbe i Maria, marapal yang minta king metung a balen king kabundukan ning Judea. Karas na king bale nang Zacarias, pigayan ne i Isabel. Kabud dimdam nang Isabel ing pamamuge nang Maria, linuksu ya ing pungul kilub ning atyan na, at i Isabel kinaul ne i Maria king Banal a Espiritu, at sinabi na king masikan a siwala, nuan ya ing Banal a Espiritu. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya ing bunga ning atyan mu. Makananu kung pangaintuliran king indu ning kakung Ginu datang ya't dumalu kanaku? Pablasang kabud mung miras karing balugbug ku ing pamamuge. Linuksu ya king tula ing pungul kening sipupunan ku. Nuan ka, ikang sinalpantaya king matupad ing amanung pepayabut na keka ning Ginu. Iti ing Ebanghelyo ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Pamigunam, kaybat nang sinabi ning anghel kang Maria king pamangagli na, king talapangabus mapalyaring lalam ning upaya ning Banal a Espiritu. Belita naman keya ning anghel, king ing kayang pisan i Elizabeth mabuktut ya. Lubus namang makapagmulala iti, pablasang i Isabel matua ne. Ing pamangagli na metung a lampas na king edad, kalupa na ning king imposible ning pamagkagli ning metung a birhen, dapot king Dios alang imposible. I Maria sinalpantaya na ngan iti, matula yang meko at miglakbe papunta king bale na at bale nang Isabel. Ing tulang atyu king pusu nang Maria, ya ing mitulak kaya para dalawan ne ing keyang pisan. Ban keta, apayabut ne ing mayap a balita ning kaligtasan a miras kaya. Kanita, adake mi ya naman i Isabel king tulang daranasan na. Inya malyari tamung sabian i Maria ing minunang minatad king mayap a balita. Memunga ya ing balitang pisyag na kang Isabel. Ing pungul king atian na aliwa nune i Juan Bautista. Linuksu ya king tula at saya. Metula yang e mu uli na ning balita ning kaligtasan, nune pa naman pauli ning pamandalo na ning keyang talapangabus at ning indu na. Kalupa nang Maria, i Isabel lilungan ne ning Banal a Espiritu. Inya atatalastas na ngan iting kabaldugan na ning balita. Ing pamamuge na, ing bunga ning atian mu, pepakit na ing tula a menibatan e mu king balita ning kaligtasan, nune lalung-lalu na pang penyatang na mismu ning talapangabus king sepupunan nang Maria. Penamdaman nang Isabel ing bunga na ning pamandalo nang Maria, pati ing talapangabus a darala na king atian na. Ing balang Kristianu, kalupa nang Maria, magdala yang tula at saya karing aliwa. Dapot panamdam da ing pamandalo nang Kristo king imbie ra kapamilatan na ning lingap at lugud a papakit na king balang Kristianu karela. Nanu kaya ing panamdaman da ring taung akakayagum tamu, potang atyu ta busal da, magdala tamu naman kayang tula at saya karela? Manahimik ta saglit ban migunam at mibule king mensaheng dimdam tamu. Dalit a pakibat. Ipasyag yu karing sablang bansa ing makapagmulalang depatan na. Ipasyag yu karing sablang bansa ing makapagmulalang depatan na. Dalitan yeng bayung dalit ing Ginu, dalitan mi ing Ginu o meto yatu, dalitanan ye ing Ginu, purian ye ing keyang lagyu. Ipasyag yu karing sablang bansa ing makapagmulalang depatan na. Ipahayag yu aldo-aldo ing kaligtasan a manibatan keya. Ipamalita yu karing bansa ing keyang ligaya at karing sablang tau ing sablang nang mala. Ipasyag yu karing sablang bansa ing makapagmulalang depatan na. Daunan ye ing Ginu, ikong sapni ra ring bansa, ing Ginu daunan yeng ligaya at upaya. Daunan ye ketang ikaligaya ning lagyu na. Ipasyag yu karing sablang bansa ing makapagmulalang depatan na. Migalgal ka arapan na o meto yatu, karing bansa ibulalag yu, magari ya ing Ginu, ya ing munye titagan king yatu, iya ing malyaring matagun king alang pangabiran hukum no ring sablang tau. Ipasyag yu karing sablang bansa ing makapagmulalang depatan na. Ngeni pu pangadyan ta ing Santo Rosario. Parulog, phase 2. Parulog, phase 2. Parulog. Nanu? Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, ing Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ilalam upaya nang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mibie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya da ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing mumunang misteryos king tula, ing pamikatawan nang tau ning Anak ning Dios. Ibpa mi, a atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya da ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ku, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. O Maria Divina Pastora, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan mi Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Maligayang San Vicente Diakono, panalangin mu kami. Ing kaduang misteryos king tula, ing pamandalu na nang Birhen a Santa Isabel. Ibpa mi atyu ka banua, misamban i lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan i lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti mu ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. O Maria Divina Pastora, panalangin mu kami. Maligayang San Jose, panalangin mu kami. Maligayang San Vicente Diakono, panalangin mu kami. Aligan mi Jesus ing mayap a pastor, pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king tula, ing pamanalangin, pangabait nang Jesus karin king Belen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya da ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ku, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. O Maria Divina Pastora, panalangin mu kami. Maligayang San Jose, panalangin mu kami. Maligayang San Vicente Diakono, panalangin mu kami. Aligan mi Jesus, ing mayap a pastor, pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king tula, ing pangadau nang Jesus karin king templo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. O Maria Divina Pastora, panalangin mu kami. Maligayang San Jose, panalangin mu kami. Maligayang San Vicente Diacono, panalangin mu kami. Aligan mi Jesus, ing mayap a pastor, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king tula, ing pangalilit pangayakit nang Jesus karin king templo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya da ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ku, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. O Maria Divina Pastora, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Maligayang San Vicente Diacono, ipanalangin mu kami. Aligan mi Jesus, ing mayap a pastor, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indu ning mamakalulu, bie ampong yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan ya anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ming lua. Ngan mu mari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ning pangalaku mi keti sulip, ipakit me kekami Jesus, mabunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristo, Ginu tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mibie, pikiabutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, uli na ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, at tuldan ming kalamnan da layun akamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin ning balen. Manalangin tamu king Dios a Ginu tamu, king kapamilatan ning kekang pamantabe kekatamu kabang-kaba. O Ginu, apasyag mi sana ring kekeng mayap a balita. Ulitan taya pu. O Ginu. O Ginu, papasyag mi ing kekang mayap a balita. Para karing talaturu, ban keta a pamasala ra karing atyu lalam dang panibala ning kapayapan a tulang manibat king ebanghelyo nang Jesucristo, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, papasyag mi ing kekang mayap a balita. Para karing anggang pengari, ban keta e ra akalingwan ing karelang katungkulan a payabut ing mayap a balita nang Kristo karing karelang anak at siping bale, kapamilatan ning karelang pamanangu at pamirapat-dapat, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, papasyag mi ing mayap a balita. Para kekatamu ngan atyu keti, pati na ring kekatamung katubale, ban keta kapamilatan nang grasya ning Banal Espiritu, sumulung tamu king kasalpantayanan at apatutuan iti king kekatang aldo-aldo pamibiebie, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, apasyag mi sana ing kekang mayap a balita. Ngeni tahimik ta lang aduan ing sarili tang kapagnasan. Ibpa mi, saupan mu king agusal king obra mi, dikil king pamiladlad king mayap a balita karing aliwa. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamagdaun sampaga. Atyu king kanta, ali, makalis ya. Aliwa ya papil. Lawen ya mu, aliwa ya papil. Aliwa ya papil. Aliwa pin, ira ka mapapagkanta, palawe ya. Indung banal, uliran mi ing kekang kalinisan. Ding pusu mi tagulaling keka, o Indung Birhen. Ing marok e mi na daptan king pusu babie sugyan. O Maria, O Maria, ibie mu ing bendisyun mu. O Maria, O Maria, ibie mu ing bendisyun mu. Tauling panalangin, manalangin tamu. Ibpa ming malugud, bustan mung iking ipepayabutan mu king kekang balita at matulang magtamasa king bunga ning pamagligtas ning kekang Anak, apayabut mi sana karing aliwa ing kayapan mu at makaibie-bie kekami naman sanang tula karing para ming tau. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin para king bendisyun ning Ginu. Antabayanan na kata sana ning mapamakalulung Dios at dinan na katang sikanan at kapayapan ning kekatang pamibie-bie. Amen. Idayu na kata sana ning Dios king e gana-ganang kaligaligan at dinan nu sanang sikanan ding kekatang pusu king keyang lugud. Amen. Palablaban na sana ing kekatang kasalpantayanan, pag-asa, at pamanlugud, at ayapusan taya sana i Mariang Indu na. Amen. Manatili sana kekatamu ing Dios a mayupaya, Ibpa, Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Nobena. Parulug at phase 2. Ay, ning kanta. Mana, magkasakit ka, wa? Nung ali kayu, magkanta ku. Magkanta ku. Bakit kaya kaming sadyang lugar? So, pa yung Diyos ko, Diyos ko, at yung kinisiping na. Ibat king kekaming sadyang lugal, bale na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e makapagal. Likwan mi yang balen ming beitan, kasalpantayanan yang daralan. Uling Ginu abe mi ya naman, king tula mi at king kasakitan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Ngening miras kami keni Ginu, king bayung pastulang pinili mu, akit mi sang parati ing lugud mu, tandanan mi ing e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. Pamuklat. Kapatad, mitipun ta ngeni ban ganapan ing nobena na king pakamalan tang patron, ing Ginung Jesus a mayap a pastul. Kambe ning kekatang dapat kasalpantayanan, kapurian at pamanyawad saup, ipagkalub na ning malugud a Dios ing kayang grasya a papasyag na king kayadwanan na niting nobena. Abe-abe sasalpantayanan tamu, ya ing mayap tang pastul a lilingap kekatamu at midadala king malabung a pastulan, at lalu ta pang petunayan ing alang anggang lugud, inyang dinau na ing bie na para kekatang kawan na. Kaniting masayang Paskua ning pangasubling mebie, idali ta ing dapat tang kasalpantayanan king Korderong pete ra at ngeni tinalakad, ban isundu na ing keyang pamaglingap king keyang balayan. Dapat kasalpantayanan. Ginung Jesus, tiburan ning Ibpa, mikakaluku ing kasalpantayanan mi keka, keka ing tune kalingapan at atyu na, e na ke mangailangan nanuman. Ginung pastul mi, keka mayapun kami. Kristong Jesus, miligtas king metung yatu, ing kasalpantayanan mi alang kabaldugan, nung e na genap ning kekang pangasubling mebie. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Ginung Jesus, mipangakung datang pang pasibayu, king kasalpantayanan mi papasyag ing pamanaya mi kaniti. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Panalangin king kasiam a aldo. Ginung Jesus, kilub ding siam a aldo pamagsadya, metung mu ing aduan mi king Ibpa, kapamilatan mu at ning Banal a Espiritu. Aduan mi king ikami ngan maging pastul kaming miyubung king pusu mu. Mabiasa ke sana lumingap karing taung mipagkatiwala kekami, agpang king alimbawa mung likuan. Atularan mi sana ing pamandaun mung bie karing kapatad ming kulang a bie. Adake mi sana ing nanumang atyu kekami, ban miganap ing bie ding malungkut, mangainipan, malilili, malilele, mababating at maranup. Akapman mi la sana king nanumang kakulangan da. Kanita, abe-abe keng marap keka, ganap a e magkulang king nanumang pamangailangan mi anting tau. Iti aduan mi king kayabe mu, o Jesus, a kayantabe ning Banal a Espiritu, metung king kadiosan, mangga man king alang angga. Amen. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Dakal la karing alagad nang Jesus ding sinabi, "Masakit bina ing tuturu nang iti. Ninu mo ing makatanggap kanyan?" Agyang alang sinabi kaya. I Jesus balu na king bubulung la ding keyang alagad tungkul king tiru na. Inya ngana karela, "Makalingasngas karing isip yu yan. O pota pa kayang akit yeng magbalik ing Anak ning Tau king lugal a keyang penibatan? Ing Espiritu ya ing babiebie, ing katawan ala yang aibie nanuman. Ding amanung inapse ku kekayu, espiritu la at bie. Dapot atin mapilan kekayu a e meniwala." Uling i Jesus balu na ibat pa king kamumulan nung ninu reti ding bisang salpantaya, at nung ninu ing magtaksil kaya. At digdag na pa, "Iti ya ing sangkan nung bakit sinabi ku kekayu, King alang milipat kanaku, nung e nya mu papalyarian, milapit Ibpa ku kanaku. Pauli na nita, dakal la karing alagad na ring pepainggulut at e na bisang makiabe kaya. Inya nganang sinabing Jesus karing 12 apostol, "At ikayu man bisa ko galang mako mu naman?" I Simon Pedro nganang mekibat, "Ginu, kaninu ke pamunta? Atyu la keka ring amanung makapagkalam bie. At ngeni paniwalan mi't balu king ika i Kristo, ing Anak na ning Dios a mabie." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Panalangin aldo-aldo. O malugud a Ibpa, karing kabilugan ning pusu at kaisipan, sasamban da ka at pasalamatan, uling pigkalub me ing bugtung mung Anak, ing telaga mung maging mayap ming pastul. Sasamban da ka't papurian balang aldo ring bie mi, uling Ginu, kikilalanan mi ing kekang kayupayan, at alang angga at alang sangkan nung bakit ikaming kekang anak, milisia kami king dalan painturu keka. Uling ika ing pastul mi, e na ke mangailangan nanuman. Ginu, binili mu kami king mabayat a kapagsubukan, uli ning kalamidad, mebalisa ya ing kekang kawan. Mikawa-kawani kami, at mibili king maragul a kapikakanuan. Mesukat ing kekeng kapibabatan, mesubuk ke kasalpantayanan, anti ke mung tupang melili, mesugat, menasakit, at mikawa-kawani. Dapot ngeni ikit mi iti anting kaparusan, nune kaniti mipalalung penandaman ing kekang kaingatan at masasap a lugud. Uli niti kikilalanan da ka bilang kekang mayap a pastul. Leko mu ke man king sadya ming karinan, meging mapanganib ya, at pepamisan mu na ke man king ligtas a lugal, ba mu keng lukuban king pali ning kekang lugud. Kanita naman pepawi at milako ing kekaming pamag-alinlangan, uling mitala king Banal a Kasulatan, ing metung a mawawala keyang panintunan, uling alang buring miwale king kekang kawan. Tinipun mu kami at keti king metung a lugal, nung nu mu papakit at bibiayan pasibayu ing kekeng kapanayan. Biklat mu kami isip at paminamnam, antimong talatuki mu, at ngeni tutuburan bang ipasiag mi naman karing aliwa ming kapatad, na metung kang malugud a Dios at tune mabie. Sasalpantayanan mi na atyu kang parati. Lilingap kekami at pane magdala kekami king malabung a pastulan. Sumangid ning mapait ming karanasan, ipakiwari at itubud mu ke ngan sana, ban ikami ing maging sala karing atyu king karalumduman, ing tukud karing mitatakid, ing kalait karing malilili, ban ika mu ing mayap ming pastul, ing menipun king mikakawani mung balayan. Anyawaran mi sana ing upaya ming kekang Banal a Espiritu, ipagkalub mu sana ring kekaming kayaduanan a ipanigapu mi kaniting nobena. Lalung-lalu na ipanigapu mi kan manatili ke sanang tapat king pamitalaga king kekeng kasilbian keka. Metung a bage a nung e ke keka manayid at kaburian malyari kaming malili at e misadsad papunta keka. Inya, o malugud a pastul, kekeng patulunan, keka pagkatiwala mi ing eganagana king bie mi. Atularan mi sana ing pamagdaun mung bie para karing kekang kawan, ba kaming maging karapat-dapat a talatuki at mituburan papunta king kaligtasan. King kekang pastulan, karin ing kekeng kapasnawan. King kekang lingap, tune kaming kumayap. King kekang lugud, miyubung kami king kekang karian. A nung nuka mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Rosario ning Mayap a Pastul. Ginung Jesus, ikang tinubud ning Ibpa, pastul a liningap, a mekisanmetung king bie mi. Ika ing lilungan ning Espiritung Banal, ban upaya na kekami ipabal, kekatang patulanan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Amanu ning Dios, ikang mituburan ban manaral. Pastul kang minye panaun king pamanurung alang likat, ban mabibie mipnung lugud. Daptan ming sukat kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Dios a makisanmetung, ikang mituburan ban magmisyun. Pastul kang talapanipun, karing mikawakawani't melili. Mababating keka, keka lang panintunan, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. E na kami mangailangan nanuman, uling ika ing pastul ming nuan, ikang ligtas a kabilian kekamu yang daralan. Makapasno pipagpainawan, kekamu pang babantayan, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. O talasuyung migkasakit, tune lugud keka yang ipakit. Pastul a migmalasakit karing keyang kawan menasakit. Kaligtasan keyang linapit karing maliligalig mayayalipit. Kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Pastul kang talatayid karing taung mitatakid. Pamarugmu't tukud kekami yang ibukud. Karing mikakasalang kapatad kekang tuturuanan. Patawad gagawad kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Pastul king tahimik, ikang talakainip. Mapanalangin, mapanaya, kekami yang tiru't inanad. Mapanaus king mayupaya, ban naman kekaming ibulus grasya karing salasalpantaya, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Ginung Dios, Jesus a misinubling mebie, alang anggang pastul a migdaun bie. Tutukian at suging pialimbawanan king bie. King turu na't dapat pepakilala, king pamamie mikakabie, karetang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Panalangin kambe nang Maria, Indung Talapatnube. O Ginu ming Jesus, ika ing tune ming dalan king ganap a kaligtasan. Pastul kang tatayid king tune santungan. Sasalpantayanan mi na kambe nang Mariang Indu mung lilingap keka, apikarasan mi mu naman ing paintungulan mi. Babo ning krus, pigkatiwala me kekami ing pakamalan mung Indu, uling e na alulan ing lugud na king metung yatu. Inya sa't penibala ne kekaming anak na ing ampunan ya ing Indu ring Mikabus. King keyang pakamal Indu, mianad kami, karing alimbawa na, mebiasa kami, karing panalangin na grasya kakamtan mi, painturu king kekang kayarian. Mitmu king kapanaligan, pasaup kami karing panalangin na, Indu ming liningap at Indu ming pakamalan. Nimnu mu ta ing paimburis king anak na, Indung manasakit king pamagkasakit da. Ninu mu ta ing sumese karing anak a luyung-luyung, anak alang kapupuntalan? Ninu mu ta ing manaru karing anak a tinabug, milako gana at mikasala, nune ika Indung Birhen, kekaming talasaup at talapantnube? O Maria, Divina Pastora, miyubung kang Jesus a meging pastul mi at talapanglingap, ipanalangin mu kami ban tune keng milapit kang Kristo. Saupan mu kami ban matatag ming arapan ing kapagsubukan a daranasan mi, at ban mibabata karing panalangin ming balamu mu e mipakibatan. Katataluan, patibayan mu ing kasalpantayanan mi, ban kanita ing bie mi midaun king tune sakripisyu, alang tuknang pupuri at pasalamat king Dios, Ibpang kagum ning Banal a Espiritu, mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O Indu ming talapatnube, ipanalangin mu kami. Pamupus a panalangin. O mapaglingap ming Ibpa, king pamidaun mi kaniting nobena, papasyag mi ing lubus kasalpantayanan keka. Pigkalub mi ing kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, at king lugud a peparanas na at ikit mi ing metung yang pastul a minantabe king kekeng bie. Atalastas mi na ngan anggang ngening kasalukuyan, atyu la ring banal nang gamat a alang tuknang maningat, manayid, tuturu, papakayap, papatahimik, manaru, at mamatawad. Deting panalangin a inapse mi at pagkapilitan ming daraun king kekaban ning pamagnobena mi, makasaup la sana king pamibayu, king pamipatatag karing kekeng sarili, pamilya at komunidad. Tanggapan mi la sana ring grasyang pagkalub mu at ing pamagsadya mi king kapiestan ning kekang Anak, ing mayap a pastul, lubus keng misasanmetung at mikakalugud king metung mung kawan. Babo ning sabla, papanatilian mu ke sanang makalukub king keyang pamanganlung, ban kanita e ke milisya kapilan man king kawan a tinipun na, angga king idala na kami king alang anggang pastulan a pangaku na, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Kaniting banal a misa, yabe tala karing panalangin tamu at kapasalamatan ing balayan ning mayap a pastul. Ing kapasalamatan da naman ring pastulan ning Parulug, pastulan ning Phase 2, Jason Galura, Mamerto and Sinya Dizon, Sweet Avenue Food Services, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Harlene Harmon, Annalyn Pagcu, Isabel Sarmiento, Sofia Sarmiento. Barangay Captain Rosana Masangke Matic and Councils, Maninang family, Thelma Cadiang and family, Edgar Cadiang and family, Espridia Cadiang, Mr. and Mrs. Restituto Simbulan and family, Mr. and Mrs. John Brian Dimitui and family, Mr. and Mrs. Christian Charros and family, Mr. and Mrs. Bernardino Escoto Sr., Mrs. Zenny Pagcu, Mr. Arnel and Doctora Leslie Pineda and family, Net Dimalanta and family, Ria Dimalanta and Skylar, Dion Torres, Lourdes Pamintuan and family, Maria Yalung and family, Marina Pagcu and family, Roberto Aquino, Jamil Aquino, Lorna Reyes, Zita Bonus, Sylvia Pingul and family, Teresita Macaspac, Amira Cunanan, Andy and Mariette Cunanan, Mr. and Mrs. Nestor Pagcu, Mr. Roel Vital, Mr. Joseph Sarmiento, Mr. Domingo Ditan, Mr. Antonio Medina, Mr. Paquito Julian, Mr. Marlon Saclo, Mr. Fer Kaingat, Mr. Hygel Nino Matias, Liza Martin Sari-Sari Store, Mountain Top Coffee Beans, Mrs. Aurelia Miranda, Mr. Angelito Olalia, Karen Olalia, Mrs. Annabel Dimacali, Evelyn and Catherine Pangilinan, Benita Bermas, Lot David, Carmelita Ventura, Acosta Cruz and family, Mr. George Galang, Mrs. Angelina Limguis, Mrs. Mel Limin, Mr. Ray Dimabuyo, Mrs. Melanie Sahagun, Mrs. Petronilla Gopez, kambe ding karelang pamilya. Para king special intention nang Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Honorable Danilo Bailon, Among Ed Panlilio, Doktora Hazel Tumang, Christian Mendoza. Para king safe travel nang Angie Amparo Salalila, king quick recovery nang Regina Gomez, para king complete healing da ri Mark Christian Dimabuyo, Yolanda Gopez, Aljon Martin Corpuz, Vicky Aravelo, Mel Vergara, Norma Yumul, Ofelia Evangelista, Jenaline Villanea, Rosario Luna. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kaladua da ri Evelyn Tuazon para king kayang 9 days. Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Leonor, Noli Senior, Edwin, Gloria, Alejandro Jr., Virginia, Imelda, Moises, Juanita, Segundina, Javier, Bonifacio, Niño, Maximo, Pelagia, Dolores, Carlos, Rodolfo, Cesar, Erwin, Erasmo Yumul, William Jr., Prince Charles, Romeo, Victorina, Angel, Florentino, Robert, Arnel Dizon, Mariana, Josefina, Regina, Angelita, Nelia Laksamana, Cipriano, Nicanor, Julian, Teresita, Marcelina, Abigail, Asuncion, Gonzalo, Virginia, Eduardo, Rosalinda, Roberto, Proserfinia, Jose, Bienvenido, Pacancia, William, Richard, Peter Louis, Ronald, Emerenciana, Danilo, Marcelino, Dominga, Fortunato, Juliana, Maria, Basilio, Noel, Juanito, Pablo, Luisa, Lorna, Felicidad, Ricardo, Martin, Consolacion, Severo Jr., Austriana, Severo Sr., Orlando, Nicanor, Cornelio, Rogelio, Melandro, Clemencio, Isidro, Clara, Ignacio, Serapia, Jesus, Herminia, Victor, Ofelia, Leonor, Mirna, Alberto, Rolando, Jacinto, Herminio, Bonifacia, Nicasio, Beatriz, Gloria, Ruby, Joaquina, Florentina, Marcelo, Oliver, Christine, Ciriaco, Teodora, Agustina, Luding, Joy, Perla, Sangsang, Lolita, Alma, Lawrence, Estrelita, Casey Felisa, Andres, Jesse, Ereneo, Rolando, Paula, Magno, Emilio, Aking, Belen, Lenlen, Telesforo, Fernando, Russell, Frida, Gregoria, Rosalinda, Rosemary, Gilbert, Orlando, Precious May, Porfirio Senior, Porfirio Junior, Rosalinda, Amando Senior, Juana, Maria, Imelda, Francis, Geminiano, Hemerenciano, Corazon, Rogelio, Soriano, Feliciano, Perpetua, Rosario, Gloria, Froilina, Sotronio, Princess, Homer, Honorato, Virginia, Kiara, Benedicto, Camilla, Jose, Constantino, Maria, Remigia, Roy, at Alfredo. Talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pakamalan kung kapatad, miras tana king tauli nang aldo ning kekatamung novena, king pamagsadya tamu kang kapiesta na ning kekatamung Ginu, ing Divinong Mayap a Pastul. Pasalamatan taya ing Dios king pamagkalub na king kayang Anak kekatamu anting mayap tang pastul. I Jesus a kekatamung Ginu, lingapan na sana, pastulan na sana ing sablang mayap kekatamu. Ba tamung maging karapat-dapat kaniting banal a kapagmasusyan, sisian tala ring kekatang kasalanan, manyawad tang pakalulu king Ginu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Maria, kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu, kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata sana king bie alang angga. Amen. Mu kami, e ra kaliguran, antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi la lingapan, kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi la kinami. Matampar ing kekang lelangan. Gloria in excelsis Deo. Ita ngan pu. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king atas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king atas a banua. Kapayapan karing tau, karing tau. Dakal a kaligayan, sasamban da ka. Kaligayan da ka. Kapayapan karing tau, karing tau. Pupurian, parangalan, paligayan, sasamban da. Pupurian, parangalan, paligayan, sasamban da. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios. Ligaya king Dios king matas a da pu kaku dening knights. Kulang la mu sula pu naku keni. Pig-request ku pung metung a electric fan. Tinodo de ining metung. Sula pu naku kanyan. Salamat, salamat. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, ika ing magkalub panibayung bie karing sasalpantaya keka, kapamilatan ning danum ning binyag. Ingatan mu la sana ring sablang mangabait pasibayu, kagum nang Kristo. Barang alupig ing sablang amuyut ning kasalanan, layun lang kamtan kapilan man ing grasya ning bibie kanuanan. Patatagan mu no man ding bininyagan king bie rang magdulap king kabanalan. Kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Dapat ding Apostol. Ing kapulungan king mabilug a Judea at Galilea at Samaria, mika maragul yang kapayapan. Meragul ya at merakal ya kabilangan king kapamilatan ning saup ning Banal a Espiritu. Sinulung ya king pamibie-bie na anting takut king Ginu. I Pedro, dinalo ya karing talasuyu ning Dios karin king Luda. Atagma ne karin ing taung milagyuang Eneas, metung a paralitikung walu nang banuang makarate. Eneas, nganang Pedro keya, i Jesucristo uluan na ka, mibangun ka at ituklip mu ing pagkeran mu. Kanita mu rin i Eneas mibangun ya. Ding sablang tau Lida ampon tau Saron, ikit de at mekomberti la ngan ngeni king Ginu. Karin naman Jopa, ating metung babaing milagyuan Tabita, metung yang talasalpantaya, ing lagyu na king Grego, Dorcas, ngana wari usa. Lalabas na ing pabilug a panaun na king pamaglapat mayap at king pamanyaup na karing kalulu. King panaun a ita, mesakit ya at layun yang mete. Inimura ne ing bangke at binurul king kuartu babo. I Jopa e binang marayu king i Pedro atiu Lida. Mitubud lang aduang katau kaya kambe ning anti kaniting panabilin. Mamaligwa ko sa pung dumalo keni kekami, nung malyari nga mu rin. Inya i Pedro, migayak ya at tinuki ya karela. Inyang karas na, tiki re king kuartung babo. Ding sablang mebalu, migumgum na la ya. Tatangis la't papakit da kayu. Ing kamiseta't aliwa pang imalan, at e inang Dorcas, kanitang kayabe ra la pu. I Pedro, pepaulyan no ngan king kuartu, kaybat siniklod ya't menalangin, kaybat inarapan na ing bangke na at ngana, "Tabita, mibangun ka." Migmulat ya at ining ikit ne i Pedro, mibangun ya. I Pedro, inabut ne at saupan neng tinalakad. Kaybat inaus no ngan ding talasalpantaya at ding mebalu, at inarap neng mabie karela. Ing balita tungkul kaniti, mikalat king mabilug a Jopa, at dakal lang tau ring meniwala king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Nanu kaya ing ayablas ku king Ginu para king sablang kayapan a depatan na kanaku? Nanu kaya ing ayablas ku king Ginu para king sablang kayap a depatan na kanaku? Nanu kaya ing ayablas ku king Ginu para king sablang kayap a depatan na kanaku? Idaun ke ing kalis ning kaligtasan, at maus ku king lagyu ning Ginu. Nanu kaya ing ayablas ku king Ginu para king sablang mayap a depatan na kanaku? Tuparan ku ing panata ku king Ginu, king arapan ning mabilug nang balayan. Ing kamatayan ding tapat keya, binang maulaga king Ginu. Nanu kaya ing ayablas ku king Ginu para king sablang kayap a depatan na kanaku? Ginu, aku ing talasuyu mu. Alipan mu ku, uling Indu, alipan mi ya naman. Keka idaun ke ing sakripisyu ning kapasalamatan, at maus ku king lagyu ning Ginu. Nanu kaya ing ayablas ku king Ginu para king sablang kayapan a depatan na kanaku? Parangalan taya pu ing mayap a balita. Dito lang kayo. Ding amanu mu Ginu, espiritu la at bie. Atyu la keka ring amanung makapagkalang bie alang angga. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O. Ding dakal karing alagad nang Jesus, sinabi ra, Masakit ing sasabian na, ninu ing makatanggap kanyan? Dapot i Jesus balu na king mibubulungan la tungkul kaniti, nya sinabi na karela, Magugulu ko pamisip kaniti? O nung akit ye pa ing Anak ning Tau magbalik king kabilian na king minuna? Ing Espiritu ya ing babiebie, ala yang babiebie ing laman. Ding amanung sinabi ku kekayu, Espiritu la at bie. Dapot ating mapilan kekayu e maniwala. Uling manibat pa king kamumulan, balu nang Jesus nung ninu ring maniwala at nung ninu ring magtaksil kaya, ngana pa, Iti ing sangkan nung bakit sinabi ku kekayu, king alang milapit kanaku, nung e ne ilapit kanaku ning Ibpa. Manibat na kanita, dakal na la ring alagad na ring pepainggulut at e na mekiabe kaya. Sinabi nang Jesus karing 12 alagad, Ikayu, bisa na kayu namang mako? Mekibat ya i Simon Pedro, Ginu, kenu ke pamunta? Atilu keka ring amanung babiebie alang angga. Maniwala kami at balu mi ngeni, ika ing Banal ning Dios. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Anya pung milabas a Domingo, migmisa ku pu keng metung a family mass. At keta pung misa, atin kami pung pengading mag-birthday. Among ngana, pangadi taya pu i Kong Vic. Uling birthday na karing, I think, 2 days from that day. Migmisa ke pu, mengadi kami para kening mag-birthday. Paugtuan pu ita, bayu pu maugtu itang misa. So, inabe ke i Vic keng misa, keng birthday, uling atin la pung kasambahay ketang gulut da reng pamilya, kayabe rang sisimba. Ot sablang isip ku, atyu kareta itang mag-birthday. Ot anya pung mayari neng misa, paintunan ke ing mag-birthday nung nukarin ya. O ya palang maglutu keng paugtuan. Ing mismung mag-birthday, e ya rugu mekadungut king misa. Uling itang iyapag para king birthday na, ya pu ing miglutu. Anya rugung kayari ning misa, anyang iyapag na na ing pamangan, lepitan na ku. Father, ana, i-bless niyo na lang po ako. Hindi po ako nakapagsimba. Kasi ako po yung nagluluto. Ya pu ing cook na ning bale. Ne, kasanting itang sinabi na, kahit hindi po ako nakapagsimba, sumusunod naman ako sa naririnig ko kanina. I-bless niyo po ako, Father, ana, kasi kailangan ko po ng lakas. Kailangan ko po ng lakas para maipagpatuloy ko ang aking trabaho, ang aking pagkalinga sa pamilya. At binless ke pu. Balu yu, ining taung ini, simpli yang tau. Pero balu na, balu na na ing pamangan a linutu na. Ngana pu, ing laman ala yang babiebie, ing espiritu yang magkalub bie. At pota pung mamangan tamu, potang makisulu tamu king dulang ning katawan at daya ning Ginu, ing mamangan, aliwa mu ing kekatang katawan, ing kekatang kaladua, ing kekatang espiritu, yang magkalub sikanan kekatamu. Nya ngana pu ning Ginu, anyang e ra na atanggap deng alagad na ing tuturu na, bisa na kayu namang mako? E yu agyung tanggapan na yaku ing tinape ning bie? E yu agyung paniwalan na ing ninumang mangan king laman ku at minum king daya ku, mikabie ya pauli ku? E ra lubus aintindian ding Judio, uling bala ra, literal ya itang mangan kang laman at mangan kang daya, uling makabawal ita king karelang relihiyon. E ra pu aintindian that communion is union with the life of Christ. Ing pamakinabang, pamakiagum ya king bie nang Jesus. At ya, ngana kekatamu, pasublian na katang mie king tauling aldo. Hello? Atin ku pung buring sabian kekayu. E ku pu balu nung kapat o kalima ku na ing banua mamupus keng nobena ing aldo iti. Uling iya pung Eymard, manibatan yang miyabe kami pu keng bikarya, pane nang gagawan na itang tauling, itang Sabadung bispera na ning Dominggung piesta ning Mayap a Pastul, aku pu ing mamupus. Anya pung papunta ku keni, ay, tauling aldo ngeni, tauling nobena ngeni, kalupa da ring mengalabas a banua. Siguradu ku kanyan aku, sapak ya ing pisamban, dakal a tau, dakal a simba. Uling payari ne ing nobena. Nandin pung lugub ku, sabi ku, nukarin la reng tau? Ot dati-rati, kamu tamu. Atin pung binulung kanaku, ngana, Among, tauli na pung aldo ning ayuda. Hello? E ku pu bisang gawang pisasabian, ne pu. E ku pu tatalakad keni para kwestiyonan ku ing meging desisyun da reng aliwa tang kapatad. Siyempre, atin tang sara-sariling kaisipan at pamagdesisyun. Pero ing buri ku mung sabian, ing tau pin naman, mamili ya. Mamili ya king pamangan a mamieng pansamantalang kakasnawan o king pamangan magdalang bie. Bie alang angga. Sayang, magkanta ku pa mu, e ra ku dimdam. Uling itang pekibat nang Simon Pedro, meging kanta ya pu ita. Ginu, kenu ke pamunta, ngening ding amanung atyu keka, pagkalub da ing bie alang angga, bie alang angga. Itangan. Ginu, kenu ke pamunta, ngening ding amanung atyu keka, pagkalub da ing bie alang angga, bie alang angga. O reng aliwa tang kapatad, makanini ya pu ing kanta ra. Ginu, kena ke pangayuda. E tala sisisian, e tala pu usgahan, e tala pu kukwestiyonan, ita ing meging pasya ra. Pero ngana pin ning Ginu, ing material, ing katawan, ing laman, atin kang tinggap, gamitan me, pero pansamantala ya mu. Itangan pu balu ta ita. Mangan ka, nanu mu mang mangan, o te mipakali yang electric fan a yan. Sula pu na ku na naman kanyan. Nanan mu mang mangan, pakibatan yu ku pu. Nanan mu mang mangan, dumanup ka pa rin. Pakibatan yu ku. Nanan mu mang mangan, nanan mu ngang minum, nanan mu ngang magpanulu, mate ka pa rin. Yan ing katutuan. Kailangan tamung tanggapan ing e gana-gana keti king yatu ating angganan. Nya pagdulapan taya itang amanwa ning Ginu, kenu ke pamunta, atyu la ke karing amanung babie-bie alang angga. Hello? Balu yu reng memamunta? Balu yu la? Makibalatu na kayu mu. Happy Fiesta. God bless you all. Pamamili, pamagkapilit, pamanatili. Itang sinabi nang Simon Pedro, "Ginu, dakal ke pu pipamilinan, dakal ya aduan, dakal ya babie ing yatu kekami, dakal ya babie pangaku at konsuelu ing yatu kekami. Pero Ginu, ika ing pilinan mi. Uling ika ing bukud panibatan na ning kekaming bie." Kekaming bie alang angga. Bukas kanyan, piyesta. Magtau kayu? Ninu reng magtau? Picturan na la, ba kung balu. Sana detang makipangan, bayu la mangan king tau, munta la pa mu king tau ning Ginu. Makapakisalu la pa mu ketang panibatan ning sikanan, ngana pung weak kanaku, hindi po ako nakapagsimba, pero bless niyo po ako, Father, para bigyan niya ako ng kalakasan. Kalakasan. Yan ing kekatamung bakalan, o yan ing mayap a pastul. Potang kakanan taya ing kayang katawan at daya, ing pastul a yan, sesese na ing kayapan tamu. O mayap a pastul, ulitan ye pu. Pastulan mu ing mayap kekami. Tiru ku ne kekayu yan many years ago. Akalingwan yu ne? O mayap a pastul, pastulan mu ing kayapan mi. Mayap a pastul. Mayap a pastul. Papastulan na ing sablang mayap kekata. Amen. Talakad ta ngeni at midaun tang kayadwanan king Dios. Maus tamu king Divinong Mayap a Pastul, kaniting pamamupus ning kekatamung novena para king kapiesta na. Manalangin tamu at king balang kayadwanan ing kekatang pakibat. Nanu pu ing pakibat? Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin. Paki-flash ya. Media. Media. Ninu pung mag-flash? O, ita pu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing pastul king banal a kapulungan. Ban ing Ginu sinubling mebie, tairan ampong panimunan na la. King kapamilatan ning Banal a Espiritu, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang mayayaus king bie pari at relihiyoso, ban maging tapat lang talapatutu king pangasubli nang mebie Kristo, king pamibie-bie ra at dapat, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing bayung mengabinyag king mabilug a yatu. Para karing sablang anak a mebinyag king pisamban a iti. King banuang milabas, balang manatili king bie ning grasya, Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang kalupa tamung tau king mabilug a yatu, ban ing kapayapan a inatad ning Ginung tamung sinubling mebie karing apostol na, mayabie mu naman karela. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing daramag ampong pabayatnan na ning miyayaliwang sakit, ban ing lungkut da miyalilan tula ampong saya, a kapilan man e na sana milako karela. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kaniting balen, parokya, bang kapamilatan ning kasalpantayanan king pangasubli nang mebie Kristo, ding pusu tamu pawalangan pangaimbut ampong magnasa karing bage-bage makainggil king banua. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kekatamu ngan sabla, ban tamung manatiling tapat karing sumpa ning pangabinyag tamu, at miras king kakarian banua, a nung nune minuna i Kristo, ban isadya para kekatamu. Panalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ngeni, aduan ta pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, balu mu la ding kekang amanu, balu mi la ding kekang amanu, pagmulan no ning alang anggang bie, pagkalub mung tanggapan mi kambe ning mapakumbabang kasalpantayanan, at tuparan mi king metung mipnung katapatan. Ikang Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban iting daun tamu, tanggapan na ning Dios a mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain ning kekang pamilya. Kaulan mi sanang matalik ing kekang kaburian, pagkalub mu kekami ing kekaming kayadwanan, kapamilatan ning bie pengaku mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian da ka at pasalamatan, O Ginu, kapamilatan ning panaun ning Paskua. Inyang i Kristo miyain ya para kekami. Iya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King kamatayan na, simbut na ing kamatayan mi, at king pamanyubli nang mebie, sibli na ing bie mi. Uli nita, kayabe ring sablang banal, papasyag mi't pupurian ing kekang ligaya, ngami ngang sasabi, agnan-agnan masikan, Banal, banal, banal ya ing Ginu. Dios ning upaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Siklaud ta pu. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, itubud meng anting ambun ing banal mung Espiritu kareting daraun ming tinape at alak, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape. Pepasalamat ya keka, pirasu ne. Binie ne karing disipulu na at ngana, Tanggapan ye iti, ikayu ngan, mangan kayu kaniti, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, ing Ginu kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing disipulu na, ngana, Kuanan ye iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing sablang tau, ban keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Maligayang pamagbalik kekami ya panenayan. Amen. Amen. Inyang ini gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at parangalan mi ing pamanyubli nang mebie ning kekang Anak, ing mayap ming pastul, kaniting pamamupus mi king kayang novena. Daraun mi ya ing tinape ning bie at kalis na ning kaligtasan. Pasalamatan da ka, bilian mu kami ngening talakad arapan mu, ba kaming sumuyu keka. Ikami sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, gawan na kaming metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesiang makalaganap mabilug a yatu, gawan meng ganap king lugud. Salamat king Dios, atin tanang bayung Santo Papa, i Papa Leo ka-14, i Florentino a kekatang obispo, i Pasiano, kekatang obispo emerito, i Among Imard, ing kekatamung kura paroko, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la ring sablang mete na, manenayang subling mie, lalung-lalu na ring mipangadyan kaniting misa. Tanggapan mu la, Ginu, king maligaya mung arapan, at pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat birakayanan king alang anggang bie, kambe na ning Nuan a Virgen Maria, Indu na ning Dios, i San Jose, ing kayang banal a esposo, ding nuan a apostol, San Vicente Zaragoza, at ding sablang banal a tinupad king malmung kaburian keka baning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu at Ginu mi. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Amen, aleluya. King danup na ning atyan pamangan, king danup ning kaladua i Jesus, ing tinape ning bie, maus tamu king Ibpa. Agnan-agnan, masikan, itang ngan pu, Ibpa mi, atyu ka banua. Misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Itang ngan, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning pakalulu mu, parati kaming mikabus king kasalanan at kaligaligan, kabang panayan mi ya ing panyatang nang Jesucristong Talapangabus mi. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, pamayapan me't bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Ibie tamu ing tanda ning lugud at kapayapan. Peace be with you. Peace be with you. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan. Itang ngan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami. Kapatad ku, mekeni, lawan mu, lawan me, kambe ning mata mu, lawan me, kambe ning pusu mu, maniwala ka, kambe ning kaladua mu, tanggapan me i Kristo, ing tinape ning bie. Bukud mung kang Kristo, mabibie tamu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Deng pung kekatamung Eucharistic ministers, atlu la. Deng malda karela la pu magkomunyon, ding mig-serve, ding egana-ganang mig-serve. Memasa, migkanta, mig-serve, kanaku la pu magkomunyon. King kakulangan, kapilan man, e ku kagisanan, uling sabla kaya malibatan. Sikanan, kalaguan, katawan, karin aku papunta, ya ing pastul ku, ya ing Ginu ku, ya Itangan. Ing Ginu, pastul ku, yang mangatmu, ing kakulangan ku, kapilan man, e ku kagisanan, uling sabla kaya malibatan. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku, sasalpantayanan ku ing atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ingatan mu la ring linigtas mu kang Kristo. Ike sanang mikabus kapamilatan ning kayang pamailasa, kamatayan at pamanyubli ming mie. Parati mi namang kaming tumula king tagumpe na, yang Ginu mi mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit. Mayap a bengi pu. Me ayuda la pin. Nu la karin. Ayan. Ngeni pu ing katataulian nang aldo ning kekatang novenaryo, pasalamatan ta la pu ring nimuna kening kekatamung kasyam at pamupus a nobenaryo, den pung pastulan na ning Mayap a Pastul karin king phase 2, ampo pa reng pastulan ning parulug. Palakpakan ta la pu. Dakal a dakal a salamat kekayu ngan. At bukas de pin pu ing kafiestan, den pung misa tamu, ila naman pu reng misang Domingo. Same Sunday schedule, ing pung alas 6 ning abak, ya pin pu ing panimunan na ning kekatang kagalang-galang Arsobispo, Florentino G. Lavarias, yapun dong at 6 a.m. 8 a.m. pu i Father Justin Gatus, kambe na pu ning diakono keni king sakop, i Reverend CK. At itang gatpanapun i Father Marvin Dizon, itang tauli, yaku na naman siguru. Wala na, ne pu. Anya pin, bukas ne pu ing kekatang kafiestan. Ay. Apin ini, aliwa itsa. Oy. Mekipag-ayuda la deng tau bulaun. Tilang pera kanyan. Maragul la tau bukas. Ne? Nya ikayu ngan pung manalbe keng live, den pung ating kakilala, ngaku na kekayu, kamag-anak, kapag-obra, kaklase, ampo pang basta kakilala yu la, taga Bulaon la, munta ko pu keni bukas, ne? Puntalan yu la pu, e ko pumunta keni pisamban, ala ku pung tau. Munta ko pu kareng bale ra, migtau la ngan pu ren. Ay, balang ayuda, atsu la rin, anya pin maragul a tau kanyan bukas, ne pu. Anya bukas pu, sana abe-abe tamu king kapagmasusyan ning kafiestan. At matula tamu pu on the last day of the novena, ing pung akayabe tamu, a menimuna kekatamu, yapin pu ing banwa-banwa, kukutang na pu nandin nung 3 or 4 years, among right after the pandemic, 23, 22, 23, 24, 25. Pang-apat ne pu ini, kakayabe taya pu ing kekatamung kayabe mu naman keng vicaria, kayu pu akutang, kami mi mu among, koya-koya ku ne pu ini, seminarista ke pa mu, at katangalan ne pu, lakwas na pu keng pamanaral. Ala ya pung kupas anggang ngeni, talaga pung potang manaral ya, talagang tatagus keng pusu, ne pu, at saka reng kayang insights, pota pung ala na keng homilya, metung ya pu kareng alben mi kareng live, ampo pag nagkay, nung ating oras, ayaus mi mong nanu ing kekang linutu para keng Domingo. Ay, siguradu pu makasadya ne. Ing kekatamu pung pakamalan, ay akayabe na kilub da ring apat a banuang pamupus novena, ing pung alang kupas, i Among Ramon V. Torres. Palakpakan taya pu i Apung Mon, dakal pung dakal a salamat, Among. Karen pung egana-gana, mag-umpisa niyan day 1 na ning novena, anggana pu ngeni, a mekapupus, ninu pung alang absent ken? Apat la mu! Dakal no man pala. So, congratulations pu, dakal a salamat at sana ing grasya at kanwanan, daralan na ning Mayap a Pastul, kamtan tamu keng pamagdebosyun keya. At bilang pamupus pu, kekatamu ya pung ikanta ing himno na ning Mayap a Pastul. Itangan pu. Ibat king kekaming sadyang lugal, bale na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e mapapagal. Likwan mi yang balen ming beitan, kasalpantayanan Ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Kami ngeni Ginu, king bayung pastulang pinili mu. Akit mi sang parati ing lugud mu, tandanan mi ing e ka marayu. Itangan pu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. Viva Mayap a Pastul! Viva! Salamat pu. Palakpakan tayu pu i Among Aymard, kekatamung Mayap a Pastul. Tula ku pu at dangalan na karing mengalabas a apat a banua, aku pu ing kukumbira nang manyara king siyam a aldo. Uling siyempre pu, balu yu na, mamamunta na kami karing bayung pastulan, i Among May pu keng Manibaug, at aku naman pu keng Santa Rita. Ne pu. Sana makapamasyal ko Santa Rita. Dakal pung turonis karin ampong San Esteban. Deli pung Happy Mother's Day bukas. God bless all mothers. Palakpakan tala pu. Happy Mother's Day. Kareng ima, metung mu pu ing pangadi ku para kareng ima. E ku pu mangading kalusugan, e ku pu mangading tetagan, sikanan. Pangadi ku kareng ima, Pane la sanang dakal a pera. Nanu tang kalusugan, kalusugan. Ala ne mang pera, malungkut ya pa murin. Di ba? So, siyempre, panganita itang kalusugan, pero potang ing ima atin yang pera, malusug ya pakiramdam. Nya, uling ikayu pung mag-budget, kekatamung anak, atin pang ima, aku pu, ya mung mai, ala ne i mama na. Aku pu lugud ning Ginu, atin ku pang ima, she will be 90 years old next year. Maina ne pu ima, atin ne pung Alzheimer, pero ing pensyon na, e ne pu kakalingwan. Talagang deng pera, e la masalang kalingwan. Ya mung mai pu parati na sabian kaku ita, e, mapkapatyu pa ima mu. Balu ku pu ring pengari nang among, uling akayabe mi la pin pu keng seminaryo. Deni pung migkanta, nandin pung akit ku la, malamat ku pung akayabe reni. Ne pu, balu ye pa pu i Mang Ribeng, i Mang Ribing, yang karelang leader. Oneng mewala ya pu i Mang Ribing, anyang COVID. Nya nandin pung mag-communion la, panapikan ku pu gamat, just to tell them how I miss them, I miss them, and I'm so happy to see them. Palakpakan tala pu dening choir. Nanung lagyu yung choir? Ha? Family choir. Balaku na pu nakadwa na choir. Uling, malabat ku na pung akakit. So, among, keng parokya na pu ning Mayap a Pastul, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Kareng mig-serve, palakpakan tala pu kekatamung mig-serve. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daun ne, ume tana ngan king kapayapan. Salamat king Dios, salamat. Mayap a bengi pu. Salamat pu, Among Mon.